Үтүө күнүнэн Оһуохай Инстаграм көрөөччүлэрэ! Бүгүн Истиҥ кэпсэтии рубрика ыалдьыттара Хадан нэһилиэгин устудьуоннара буолаллар. Миигиттэн хаҥас өттүгэр олороллор Дима Петров, Антон Спиридонов, Ульяна Николаева уонна Сандал Чойнов. Мин өҥөттүбэр олороллор Стас Иванов, Валера Григорьев, Арсен Спиридонов, Алгыстана Пустолякова уонна Ксения Оконешникова. Кэлэ уонна кэпсэтиибитигэр киирэбит. Ханна үөрэнэрбитин, үөрэххэ киирэргитигэр туох ыарахаттары көрсүбүккүтүн уонна бу үөрэҕи тоҕо талбыккытын баһаалыста билиһиннэриҥ эрэ. Ким бастакы кэпсиир? Саамай смелай киһи Ньургуяна. Мин СУФУга үөрэнэбин, Институт языков культуры народов Северо-Востока Российской Федерации диэн. Мин үөрэх бүтэрдэхпинэн саха тылын уонна литературатын, ону таһынан мировая художественная культура учуутала буолабын. Ата бу үөрэххэ киирэргэ хаамай ыарахан диэн, онтон киһи талааһына буолар. Мин бу бэйэм өйдүүрбүттэн антон хэттии сахсысын кылаастан уже учуутал буолабын диэн мин бэйэбэр ыал туруоруммутум диэххэ сөп. Аты именно ханнык предмет учууталым буоларбын билбэтээҕим, ол иһин бу бэйэм төрөөбүт тылбын билэрим курдук, сайынарым курдук идэм талбытым. Сөп. Мен СУФУ өрнө инженер-технический институт архитектура диэҥҥэ. Тоҕо үөрэҕэ таллыҥ? Тоҕо биис класска билбэтим, ханнык үөрэххэ киирэрбин, ол иһин туох туох талбытым, основной туохтарбын предметтарбын математика, профильный русский уонна дьэ всякий пожарный физика туттарбытым. Физикабын проваллаабытым, профильнайбын проваллаабытым, онтукам математикабын хос туттарбытым. Оттон чэ үөрэхтэр баар ини диэн ыртахпына, кочумаа архитектура баар эбит диэтэ. Онно русскайгын, онно математикаҕа онно эрэ көрөллөр диэбиттэр, онно киирбитим. Онно онно киирбитим кэннэ туох экзамен туруоруттара үс туохтаах. Бастакыта Дура рисунок, гипсовой головы, иккиһэ уоллаҕым черчение этэ, үсүһэ туора перспектива диэн темаҕата. Ону туттараҥын? Ону туттараммын киирэн Мен СУФУ үөрэнэбин юридическай колледжка. Онно киирэн эги онно барабын это юрист үөрэҕэ барабын диэн ол кыра былаан дойдубутум. Онно оллаан ол 11-ке эйгем доктор общества уонна историян бааллара кыра этилэр. Оноллаана СУФУ юридический колледж баарын билбитим. Ону документар дьон үөрбүтүм. Диин дьиэлэттэххэ киирим һуо диэн анаатым. Тоҕо диэтэххэ хаста сүүнэн оҕо докуменнарын биэрбитилэр. Ону сүүс оҕону оҕону ылабыт диэбитим. Онтон буоллаҕа биэрбитим, онно кырдьыбытым, онно оттуһуттахпына кэлбитэ сообщение. Эн киирбиккин диэн онно дьааһы биэрбитим. Ходуһаны биир Сөп, дальше. Кэрэ Ксюша. Балаана лекцияларын көрүшкүөнэбин иккис курспун специально была обеспечение информационной безопасности автоматизированных систем диэн буолар. Дудкин атынан да? Мин СУФУ коллега үөрэнэн инфраструктурная технология специальная инфокоммуникационные сети и системы связи быйыл иккис курспут. Алгыстана? Мин СУФУ юридический колледжга үөрэнэбин, эмиэ Дима Ламирга үөрэнэбин. Вот, мен кырабыттан баҕарар этим, билэр этим, юридическай өттүгэр барарбын. Онно уже киирдим, онно үөрэхпин аһара диэн сөбүлээтим. Антон? Мин Дьокуускайдааҕы автодорожный техникум үөрэнэн, бүтэрэн баран механика өттүнэн барабын. Сөп. Дьэ оҕолор, үксүгүт бастакы курсу бүтэрдэ, быйылгы выпускниктартан уратыбыт да. Бастакы курскутун хайдах ааспыккытый? Кыратык кэпсэтиэххит. Иккис курстар. Стас, Валера, Ксюша, уонна? Анда. Оптимист? Свет уонна Басты курска лэһи очно үөрэннэххиттибэт тоҕолор хин студент диэн тугун хайдаҕын биллэххитти. Бара уопсайга олорого. Үчүгэй уопсайга олорор. Дуй туһунан квартира олорор үчүй. Да, онно бастакы курскутун бүтэрэргитигэр холобур туох ыарахаттары көрсүбүккүтүй дуу, эбэтэр бар төшө бэлэ ааспыта дуу. Таһаҥа сылгылыгар хана таҕыттан чэпчээн испитэ. Манна кэлэн мыгар аалбыта. Это блин уже дистанционный была үөрэххэ. Дистанционная һәм биир биир түнэн ылан көрдөххөнө ыарахаттардаах буола диэбэт да чем мощно үөрэнэргит. Оччоҕуна бастакы курскут үчүгэй баайдык чэпчэки баайдык ааспыта. Туох да проблема суох, кутурук иин суох. Кутурук диэн тугуй? Билэр дьон билэр. Кутуруктаах кии билэр буолуо. Бастакы курста бастакы семестргит аастаҕа дии. Төһө үчүгэй туттардыгыт? Туох да ыарахан суох. Бары төшөҕө Аны студент диэн билэн иһэҥҥит? Битам. Холбоон бэйэм хаһан кэллигит хас? Октябрьга, сентябрьга хорохторго практика буолуо, үчүгэй үөрэммит да, сакмасты семестр. Атын бар билэр курдук биһиги бу басты курстар Антон бар дии семестрбытын дистанционно хаппыппыт. Биһи басты курс буолан баран бу семестр сабааһын учууталлар сааһан диэн аһара соччу билбэтэхпит. Барытын дистанционно туттарбыппыт. Аты миэхэ бэйэбэр сессиябын үчүгэйдик саппытым, стипендиябын көмүскээбитим диэххэ сөп. Аха, она ол сессиябын хабарбар туохта ыараханы соччу көрсүбэтээҕим. Өссө миэхэ тоҕо этилэҕин? Сессия тугунан? Башыды хаптыгы. Аха, мен эмиэ хаппытым. Чара хандаал үөрэнэ сылдьаҥын армия баран кэлбитиҥ дибэт да. Ол туһунан кырдырбиҥ Мин бастаан үөрэххэ киириэм иннинэ хайын эмиэ армия барар сылдьыбытым баранаала. Онтон бастаан күһүн диэн буолбута үөрэх мин киирдэхпэ билиннэхпэ барыам диэн онтон үөрэххэ ылан киирэн күһүҥҥү призывы кэтэһэн күһүн барбытым. Күһүн мин биир ый үөрэммитим бастаан киирэн баран хаҥа однокурсниктарбын кытары билсэн иһэн игин армиялаабытым октябрь бүтүүтэ. Онтон буоллаҕына армияттан һык буолама кэлэн киирэрбэр эмиэ мин армия барарбар туох ылбытым академия ылан барбытым. Онтон кэлэн баран киирэрбэр миэ били аан бастаан атын кыра курстар кытары киирдээннэ бастакы хаҥа киирбит оҕолор дьонно ыарахан этэ сессия барбар аан бастаан били хаҥа билсиһэн иин буолан билбэт оҕолорум бастаан буоллаҕына армияттан кэлбиттэр иһин сорох преподтар өйдөөн өйөөн иһин көмөлөһө биэрбиттэрэ хабарбар сессиябын автоматтаан иҥин бастыы семестрим ыарахан этэ. Ол аата холобур бу уолаттар бары армията һэм биир барыахха турдаҕа диэбэт да. Үөрэх ортотугар баран үчүгэй дуу, бүтэрэн баран дуу, или вообще үөрэниэн иннинэ дуу? Мин санаабар туох быһыылаах хайын эмиэ барар букула семестрин кэннэ эбитэ буолуо эрээри тоҕо диэтэххэ бастаан кэлэн баран ыарахан этэ билигин үөрэхпин бүтэрэн манньык барарын иири үөрэххэ киириэн иннинэ барар ордук хайын Оҕолоргуттан һэн биир хаалаҕын уже атын курстары кытары атын курстары кытары болар буллаан үөрэнэр болар буллаан дии. Оччону уолаттар лучше үөрэххэ бүтэрэн бараҥыт. Армиялыы диэн да билигин баллааны ирдэнэр быһылааҕа эбэһээт үлэ киирбитигэр армияҕа улууспалаах буолуохтааххыттар да. Тэр оҕолор саамай сөбүлүүр предметтааххыт үөрэххитигэр очно үөрэнэ сылдьыбытын тунуйуохха. Физкультура. Физкультурник физкультураны сөбүлүүр. Эһи уолаттар? Физкультура. Это меня плавание это научились баран. Туохха болса юоҥҥа. Оннааҕыларга? Уох. Эмиэ физкультура. Барыта куһаҕан предметтарда. Мен ыарахан Ола мин 95 сыллаахха студеннер эрдэхпинэ физкультура оннугар туохха сылдьар дибит маны кружок диэн курдук. Ушу там туох диэн баар тэквондо иннук маннык диэн үөрүйэ сылдьыбыттар. Оннук сылдьар дибит, биһи ушуга уһуттарбыппыт, били кэлэн барарын көҥүл, эрээри физкультураттан көҥүллэнэр. Онно инньэн баар буолуо? Билигин баар. Мен туох хадьым стрельба физранды. Физкультура оннугар. Анча билин уларыйбатаҕа битсибэт да. Бары стипендиялааххыт. Бастаан икки семестр бар туох биир экзамен бар үстэнэн туох стипендия туһа онтон бу үһүс семестр бар ыллым. Ударниктааҥҥын. Ударниктаан. Ол аата стипендия баар буоларын туһугар үөрэнэхтээхпитий? Үөрэниэххитин наада. Стипендия төһөнүй? Мин үс аҥаар. Үс аҥаар. Үс аҥаар. Үрдүк үөрэхтэр кэннэрэ? Улаһыдьым кытта. Это билигин? Уо. Вот иһин социальный диэн көрүлүбэт да? Семья көрүлүбэт. Семьяҥа элбэх буоллаҕына? Или прожиточный минимумҥа тиийбэт буоллаҕына хаһый? Стипендиялара? Социальная стипендия биэс тыһыынча Антон бу бастакы курска, он иккис курстарга бу сессияҕын үчүгэй да буоллаххынан үрдүүр повышенная государственная социальная стипендия буолар. Онтука вот буола 11 тыһыынча буолар. Аха, онтон уонна бастакы курстарга алта тыһыынча академическай быт, маннык хорошо и да успешно буоллаххына уһаттан ылаа. На шөйч. Эһиэхэ мен да? Олин үрдүгэр Стипендия Биһирдүгэр көйнөрдөхпүт стипендия үс мөһөҕө. Үс мөһөҕө ылар этим мин. Онтон манна дьонум биэс мөһөҕө ыытааччылар диэбит курдук. Онон ый туораан аччыктаан аччыктаан диэн кылы эһи аччыктаан кытта. Эчээн кура дьиэлэхмэт аччыктыгын. Да? Шагаларда. Доннор грамматиканы диэххин. Аччыктаатым кииннэ. Общагаата кытта ылмаккыт. Постоянно кыттыган. Он так хинге хатчы битер хинге пай ас битер хинге хатчы ваше хохвала не кухамо. Билиҥҥи общагаат онно үчүгэй баабыһылаахпыт да биһиэнин курдук буолта. Благоустроенный үчүгэй баабата кырасыабай хаҥаҕа киһи олорон курдук. Душ отдельно, да? Душ отдельно. Это тугунан отсекторынан, короче, он бир отсек икки хос бар. Семь два общага. Это, короче, тохта. Тох, короче. Тох отсекторын арасыр, бир отсек икки хос бар. Онна почти түттүү үстүү олонтала бир хоска. Онна туспа кухнялах, онна туалет, онна душ туспа. Тере тобур осколны бүтерергитигер холобур били студент олоҕо үчүгэйдүү оскуола олоҕо үчүгэйдүү иҥин диэбэппин тойдахына хас биирдии кэрчик киһиэхэ да эн туора үчүгэйдээх туора куһаҕаннаах буоларбат да а так бу оскуолаҕа бүтэрэн бараҥҥа студенны бараргыта дьуоманнык студенны буманнык буолуохпут маннык сылдьыҥ диэн мечтайдыыргы буола иһэн биир онтукай гыттуолла да а Пандемия не это вообще. Барда шейте антан. Туга жестко это сүдүмүн. Ас болар типа студент ас болар жестко это сүдүм сессия терени практикална бунина таханты. Тера та скучный байдолор ата. Ол балламын ойнуу да. Темити? Бу бир команда болар, бир команда болар. Килер бес мин. Ким олор да? Чаболлун. Бу мен далабыт. До смелый типа капитан бурду. Боп просто. Эти бели убийки хилатит. Трагедия. Тактар. Так. Эхи туохпут командалар бут хүбели ха. Төһө хүбели ха се. А хиги ылбыт туох листочек кытыгар баллагана жанр этиллэ хиджерлар да. Эйна ханны? Трагедия хена. Детектив. Нуча историятын чемен колобогу беремне хеха. Оны балар кәпсигит, эхи балар кәпсигит. В жанре трагедия, яхайда хоть көрдөрөгөт ту бә кәпсигит ту короче ол колобок историята трагедия болукта. Бә дүбеле хәбит. Эхи баллана айдахынаты детектив курдук. Ото детектив болукта. Колобок да? Колобок история. Хүбеле хинча. Хүбеле хин бар. Бастакы команда. Холбоотум. Чэ, тахсан. Туох диэтиҥ этэй трагедия дии? Аха, биир Чэ, тахсан. трагедия. Чэ, тахсан. Арай биирдэ колобок суолунан айаннаан испит. Ол баран истэҕинэн утары суолугар эһэни тыатааҕыны көрсүбүт. Тыатааҕы колобокка этэр: Ол дик «Мин эйигин сен кэбиһэм» диир. Э, хотор. Ол дик кайыһы. Ону колобок Битирээкели гонну. Ону колобок тыатааҕыга этэр: «Мин эбээбиттэн эһээбиттэн куоппутум, түннүктэн ыстаммытым, эйигиттэн эмиэ куотуом» диэн баран эһэ мискэттэн эһэ мискэттэн эһэттэн куоппута. Эһэ ол колобок куоппутар ытыы-ытыы хаалан хаалбыт. Онугар саһыл саһыл колобокка маннык Тоойуом баһаалыста ыллаа эрэ диэтэҕинэн колобок ыллаан истэҕинэ саһыл тохтотон Тоойуом мин эйигин сатаан истиэппин бука диэн баһаалыста муннубар ытыллан этэ. Ол ытыннаҕына саһыл колобогу Средний. Ханта бүгүн түмүктэн дьанаабыт. Трагедия курдук Ол курдук эмээххин оҕонньорун кытта ытыы-ытыы дьиэлэригэр хаалан хаалбыттар. Все. Биирдэ оҕонньор да эмээххин биир үтүө күн аччыктаан аччыктааннар туоххолу мостуоха буһарыкка дьоммут. Ону эһээлэр буоллаҕына уҥкучахха киирэн бүтэһик бурдуктарын таһааран эмээххиниэр колобок буһаттарбыт. Ону колобоктарын туохха түннүккэ хойут ылбыттар. Онно биир түүн буоллаҕына колобоктары хотааммыт. Онно ол эһээлээх баайбыт Бүтэр онно хайаабыттар ытаабыта хайдах буолур бүтэһик бурдукпут этэ тугу иһэн олорбуттан Онтон олордохторуна Ытыһыы Ытыһыы Не, баар эрэ Таханна баар просто такой Да. Ытыһыы бүттэ. Көрдү бар аңа. Интонацияҕытын именно. Чэ, дальше барык кайын. Бүтэ деден онтон. Бүтэ бадактар инне гидиэтин бу бу. Расследование. Онтон. Жана туу туу гынах путай диэн чоколоку таһар ныгыра бата болон ата ат игит ата хохпоттан төкүнү ахарар бетау ден. Бу түкүнү яммы. Онтон килер хайда иккерделоллор хайна кыйын такыдабан тахтоо ди. Хаддан буола ден жахара раппата буола ден көдү бар бутта. Оны көрдөхтөн көчтөкүнү бүт буола бар. Небит буола бар. Көчө сарбыттар. Кибе тибиттер. Бастаны хэра. Эһэҕэ тиийбиттэр. Онно короче эһэһи Кэксир анаабыта. Э, вот Онтон тэпти барбыттар. Бөрө көстүүтэ бөрө буотаҕы. Отойда оттабааны маса. Ахыл, иэбе. Сейчас суетсыз, я не могу. Отойда, отойда херин наамыт эбит. Эһэлээҕэ бэйэ тутуктаам хоҥомо бардахтар. Исследование бүппүт. Хэпсэ. Салгыы кэпсэтиибитигэр киирэрбит. Так, чэрэ маннык диэн ыйытыылаахпын. Элбэхэн табаарыстаннаххыт иҥин дибэт да. Биле күлүүлээх моментнаар иҥин диэн баар буолааччылар бүк өйгүтүөр хаалан хаалбыт. Эти Тыһын баар. билиһиннэрэр. Аннянет. Иккис курстарга иҥин баара буолла. Короче, биир күн общага сылдьан, биир кыыспынаан олоруппут, хоспутугар, биир кыыспыт суох этэ. Дьон олорон туох кыым аһылык астааччы буолбута. Онно ол аһылык ас мультиварка холбоото. Ону буора туран чайник который уже биир удлинительга холбообута чайнигын. Түмүнэн орон ыһыппытым. Ара ыһыттахпына уот бараалла. Аны ылан ити удлинитель буоланан уотунан тыкта вообще искра им таҕыста. О, что паникалаатым и вообще кыым көрө турар да вообще реакциялаабаккайын. Аны баран араардым иин. Бро тухта розеткаттан. Уот холбоотааты холбоммата. О, жестко паникалаатым. Ары группаға бир группалаахпыт общага диэн. Ана соседний уолаттарбыт уоттарыма бараабыт этэ. Мин кыйан холбоммакка турбут. Оны оло буппут инник вообще. Аны хайдара гыныах кары иннене тэхатаабытым кыыс бар. Аны ола вообще ынтаха ани колбутан талара түспүппүт. Комендаға этэ. Уот барда диэн. Аны уже уолаттар эппитилер ол сосед уолаттарбыт. Уоппут барбыт иһин диэн. Онтон үһэ тахпыт этилэр. Антал үһэ тахха дистахпытынан воспитатель мөҕө турар да уолаттары. Аны счетчик аны хайа аспыта. Счетчик төкөппүт. Автомат эспитэ. Аны холбообуттар хата холбоммута. Уолаттар үөхпүттэ. Тыллара чайы холбообут кыппыгылаах компьютеры кытары. Би башы бара алып косутар тохтобата онук кыт. Олаата эһиги Бурайдан эрэригит икки тугу холбоон автоматтаабыт да? Ваш искра это хыпыта. Икки тугу холбоон автоматтаабыт. Ну, тохтобата би. Кем уолатта буруйдаахтар буот күрүөнэ мыһахты. Чүчө дорогор буруй бар. Зато чөчө буруй оҥорбут киһин буруйдаах эрки ол. Эбэ күлләхтер. Туох Туох баар та короче. Би икки уол кытта, би уол кытта киддааны. Физкультуралан туохтаан хылаата. Оо, үөрэнэн бүтэн көр физкультура таххары вот эбит тиги бүтэн көр. Ол эннибе бир уол киддаай. Оны ким бахтаар бу. Көр ол он пропу нуган көр бата. Оны мин уппутун кэнне тахтамар бардаамнын тон ол ми пропуск пини көр хос партий до бахта. Оны де бахарлаата хадда инни кынаан и үрэхэтэ үллэ хумаалаа ми диэте. Хадда ту этаа диэте. Оны хадда көрдөрөн турун де ханны атын ол килердин маттин ол кихин агал хебине бетер тухан та үрэх бар үмсүям диэте. Бас хадда ол үтен алдар атыш бүү. Ота камераны көрүн үти би ки пат пропу нут бута мин инни диэте. Уу кон камера түлэлээ ати тух канан чу турар юм гол эдис иби тахкыбыт. Кем кини. Анда ол чүөчө хоо та хаяа инни бер бетет онон ол булан кел хебин көрдөр деди булан агал бетер үмсү үмсөтели эми ол бу ото пропу пропу бартны көрдөр хостого ген ол булан улдум төрөйм хата жа хаб бетет. Оно хоху барин тагасты оно хоху ол гажием хата барт оно бахта түһөр жакка турай да мол ди. Оно көрдөр битим оно бах. А? И прости, Диэбиппит. Кыры агаал буту оно. Курду болай. Тәрә. Аны студенттар гаден балланы билен арас общественное движение рим баллар ди. Тугары бухуллар еген деп курдуктарга хыджагы. Ол тугудан кыра тыксырдыр деп якко. Мостар. Бу университет үрдүнэн хас бир учутуга бээлерегер Профсоюзная организация студентов тем бар хап, оны бу общежитияга оссойден бар. Холор мин болланы бәм пос иякын сылы ырыхчеңе барбын, оны хүсүн бак оғол хап, оны боллан тох бар организациялары ген бар тинтерге бит, оны биге элбах ого догордоһоҕун, бисси көрүү баға, тәлі бисси болбутун пенерет ба ылбыт. Онда иссе аны старостаттан бар хап, аны хас бит учуттан, аны старосталар мусталлар, аны отуччубут суфу дүтүнен он неме бар хап. Хада ахара бакка та юрек мехда хат аны барат мчит хат. Атын маны синдивист бар, активист может еще Автомат, значит, активисты. Профсоюз тереми автомат болата. А, вот. Били көмөл хәддер инде битер һәб председательләр бит аны мин о да бир битим о юрсы көмөл хтер инде мине ата хо көмөл спектакль сине даганы Толген тебин хадис пейда ханжаты бар. Төдө да ха. Үчүгә. Аны оланан сюбшиттен бар, бу хылгы ола лучшее структурное подразделение болбуда. Ола мен бар ише багы. Бу баш оголдары бар ола биле высковер не бу бар ише бар дружелюбный дар, веселый дар деген. Кепсетинниктер деген. Аха, оны бу инник организацияларга сылдьар диэн хастаан өрүттэһэ, одохолор буола бит сико сүйдоҕордоһуу, онтон сата сөттүнэн маннык мероприятие тэрийэҕин баттыди, онну кыттаҕын игин, онно буоллаҕынан сертификат бередер, грамота, диплом ине курдук. Ол онну элбэ мустаххын ха повышенная стипендия хапсыаххын хэп. Онно буоллаҕынан общественный үлэҕин алта тыһын буһаата да. Оннук эбии ол өссө таһыттан эбилдэтин. НПК-ҕа онно манна кыттар буоллаххына эмиэ эбии стипендия. Онно буоллаҕына биэс араас повышенный стипендиялар научнай, общественнай, культурнай, учебный, спортивный. Во, аны буолла учебный, научный буоллаҕына бу научно-практический конференцияларга кыттаҕын, публикация диэн бар бу холобура үөрэ дьонтан кытта буолахан публикация биэрбит дии. Онон буоллаҕынан маннык сборник курдук оҥороллор эбит. Оны ким доклад үчүгэй, ким месселеспитин, онно ким таһаараллар. Аны буолла мин сборник таххыбытым, мухатар ими таххахтаах. Аны повышенный буоллаҕынан 11 тыһыынча эбиллэр. Аны буоллаҕынан, аха, аны буолла бу икки семестрга февральга хомуйаллар. Ойом атын бу он обращение дии 11-онус класстарга игин эрдэттэн 11-онус класста уже ман НПК-ларга кыттан иһин тоонтаххына бастык курска а мини повышенный хапсыан диэбэххит октябрьтан төһөдө бастык курс буолбутун иһин повышенный хапсыккыт ол грамоталаргытын көрдөрөн мин хомойоҕу иһин документын биэрбэтээҕим интернеттен хибээстээн иги грамоталар бохорон хаатыман халдараайспытым уодан хапсыбатаатым. Ысканер даан билин не хото интернет үгүтигин. Февраль хомуйалдар онно хата документ берер эбибин. Өссө ким туох организацияҕа? Мин хор ПОС-ЮФ диэн алааппын. ПОС юридического факультета диэн алаата. Колледжтардаан факультеттардаан бииргэ бар юридическайга үөрэнэр оҕолор. Вот хас бастык курстар. Онно бастаан киирэрбэр кастинг аһардаллар. Мин оҕолор онно ыллаппыттара, туран ыллаабытым, живой звуктан баран. Вот ылбыттара киирбитим. Холор ол ПОС-ЮФ диэн буоллаҕына эбэхпэ туох арахсар эмиэ. Холор имиджевый өттүгэр, корпоративный өттө индиэннэр. Маныка хаста комиссияларга ону оҕолор талаллар ким хайа комиссияҕа бүтэр хаһыстаҕына киирэр. Холор имиджевыйга уонна корпоративныйга киирбитим. Имиджевыйга холор буоллаҕына ПОС-ЮФ барыта биир единый таҥастан баабыт. Онтукабытын хайыбыт дьүһүнүн хайыбыт токкуйдуубут. Вот ол хара футболка диэн токкуйдаахпыт уонна ПОС-ЮФ дьоҥуттаах. Потом корпоративная политика то кылгатан Карпаш диибит. Карпаштар ыытар араас мероприятиялары бухалар куоракка топпуоттаах Карпаш хана дьыл туубар диэн тематыгар. Ойтаан тоойуха факультеттар бытана тохтоон сессиялар бүтэрдилэр. Мен онно кыайан барбаппын, онно куоракка баар оҕолор эрэ ыһыдьар курдук буолан тахсаллар. Онно тэрийэбит, хайыыбыт. Мен дьэ Zoom-ҥа төһө да оннук улуустарга Zoom-ҥа хайыылар көрсүһэбит, кэпсэтэбит, быһаарсабыт. Кэпсиин? Мен буоллаҕынан Мин буоллаҕына ОСГ киирэрбэр туох диэн организация баарын билбитим. ОССО диэн. Туох Объединенный совет студенческий совет общежитий диэн. Онон буоллаҕына студеным олоҕо красочно орсук астын диэн мин ол организацияҕа киирбитим. Ол организация бэйэтин ыалын хоруга диэн туох уопсай иһигэр элбэҕи оннук арахсар. Ким эрэ правопорядок көрөр, бэрээдэк оҕолор бэрээдэктэрин, ким эрэ общага ырааһын көрөр диэн курдук. Ким эрэ мебель оҥорор, хантан буоллаа диэн курдук. Оннук. Чэ эрэ, өссө кыра кынньанан биир оонньуулаахпын. Тустан биир киһи хамаандаттан. Эни хаҕалаах. Туста киһи хаҕалаах команда. Икки киһи оонньуурса. Командаттан иккили киһи. Команда киһи биир киһи наушниктанар, аны музыкастан турарса. Иккис киһитигэр тыл биэрэбин, ол тылы биле хаҥаран. Өйдүөхтээх, бүтөһөлбөх тылы таайар эбит. Бу команда аах олороор ыҥыран, хас тылы таайбытын. Тара иккис киһигит кимий? Вот ким яхайды? Ким наушниктанар? Ким? Бара теппи. Икки киһи тахсан Будильник. Будильник. Путин. Будильник. Путин. Будильник. Дикция ваша иһиллетий. Будильник. Бу. Путин. Устуджон. А? Устуджон. Биир минутен засекай Ни у кого нету, да? Мен бары. Бары. Раз. Раз, два, чэ. Будильник. Путин Будильник. Будильник. Путин. Будь. Устуджон. Устуджон. Школа. Устуджон. Учи школа. Устуджон. А? Устуджон. Ролтон. А? Ролтон. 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 Картон. Ролтон. До. Ролтон. Картон. Ролтон. А ты на халява кына? Тетерет. Тетерет. Курсовой. А? Курсовой. Курсовой. Школа. Курсовой. А, курсовой, да. Будильник. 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 Ролтон. Ролтон. Бостон. Ролтон. Лондон. Р. И. Р. Ролтон. Ро. Рол. Рол. Ролтон. Р. Ролтон. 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 Ха ха ни. Рол. Р. О. Ро. Ыл. Ыл. Рол. Тон. Ролтон. Устуджон. Устуджон. Время. Телефон. Телефон. Реферат. Реферат. Музыка тихилле, ту манна тас кихилли бай. Дискотека. Дискотека. Учутал. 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 Пельмень. Препод. Пельмень. Пель. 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 Бартон хангар. Пельмень. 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 Дуэтини. Овсыга. Пельмень. Бүттэ. Время. Хайа? Сәп, оны бүгүнгү истин кэпсэтиибитин түмүгэр тиийэн кэллибит уонна эдэрчаттарга, чуолаан 11 класстарга, эһиги студеннар буолаары сылдьар дьоҥҥо туох диэн бааһан аҕата этиэ баһаалыста. О, Ксюша диэкиттэн аҕалыхайын. Билинэ гиэҥ түптөрү кэллэ быһылаахпат да былырыын баллаана. Эһиги абыраммыккыт я, эге туттарбакка. Били оптугар хабараачылар эгиэн туттарбаккалар ыраастах хамарбыттара билиин баллаан түптөрү кэллэ быһылаах. Үөрэх кытыарка халлын диэтэ Ксюша, дальше Алгыстана. Колор эжием эппит эһэ, онно туох диэбитэ. Мин өйдөөн иһин онно төбөр хатаан кэстибит тугу иннибитин ол үөрэнэ үөрэнэ кэлбитин кэнтэн куоракка хаһан даҕаны никогда ничего не откладывай диэбит вообще сразу оҥорон истибитэ ону хайдах жестко төбөр ылыммыппын хайдах мен дьанык гына сылдьабын ол кэппитин этиэхпин барабын эһиэхэ мен этэбин Дьиэ үлээн биллэргэ сразу оҥорон сразу Уһатан кэҥэтэн. Наһаа оннук кыаҕын тиийбэт буолан туттаатаххына утуй буоһар. Но ким биир масына сразу оҥор. Бүгүн күннэрбин хас аҕыйым. Үчүгэй баайдык этиини эппитэйбэт да. Арсы туох этиэҥ этэй выпускниктарга, эдэриччакка, будущий студеннарга. Нам үөрэнэ кэлин. Если что, меня хатта. В описании бар. Валера? Короче, хайааннаан иһин биһэбил үөрэх этэ киирата. Уонна короче, жестко уверенно хатаама. Ото он туох Типа он жестко ваши үөрэх киирэ алама химбир. Типа бэйэҥ тими студенческай хаскын өйдөөн халыктаахын иһин эрээри иһин биир үөрэниэхтээххин эрээри. Короче, били жестко онно бартаан киин курдук буолал ханаад. Типа үөрэххэ киирэ алама дьон ханаад. Мин биир типа үрдүк үөрэххэ киирээн дии. Анна биэс сыл иһин үөрэнэҕин онно үөрэн-үөрэн буолан туох хадаан аргыый бахай ол кэнниттэн биир разочарование олороллор Оччоҕуна бile свободное бириэмэлээх буолуохха наада. Бириэмэни хатаан туһаныахтаах. Короче, бириэмэни хатаан туһаныахтааххын онно постоянно үөрэнэ тахань ол вообще бүтэрэбин ол кэннэ үлэлии барабын диэн не кайф буолуох. Стас, Уонна туох тэттэй экзаменнаргытыгар бахбаалылаата үөрэххэ киригитигэр үчүгэй разы киирэн аалаата баалы тиийбэтэҕин бу киһи бу киһи хайместен аҥастен курдук оба курдук баҕас баалылаан Үксүгэр биһиэнэ хайдаҕай баалбыт тиийбэккэ, чэ вынужденно бу үөрэххэ киирдибит диэн. Баҕар үөрэххэ киирэн аалахпыт уонна туох куһаҕан буолуо этэ. Баҕар үөрэххэр үөрэнэргин биир ыарахан буолуо. Дима? Студеннар барар 11 класс оҕолоругар блин уже ханна бараргытын быһаарынан сылдьар буолуохтааххыт уонна ол эгиатыр үчүгэйдик кытаатаххытын наада ол баары баары киириэххитин баара буолуоххутун ордук ордук үчүгэйдик туһалыыр. Мин оскуола оҕолоругар этиим этэ диэн аттестат кытыана үрдүк буоларыгар үөрэним. Тэрэ бүгүн маннык эрэн ыалдьыттаах студеннарбытыгар студент күнүнэн ааспытын дэһэн эҕэрдэлээн тураммын Татьянин диэн диэн студент табатта эҕэрдэлиибин уонна үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри, үөрэххитин бүтэриҥ, үчүгэй специальностаах үлэһит дьон буолуҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Бастабыла хатын нэһилиэн олохтоохторо уонна ыалдьыттара бу отутус сыһыла буолар алты чаастан биһиги концерпытыгар ыҥырабыт!